Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Światło radosne chwały Twego Ojca, nieśmiertelnego, który mieszka w niebie. O Jezu Chryste! Otośmy doszli do zachodu słońca i oglądamy blask wieczornej zorzy, śpiewając Trójcy. Ty jesteś godzien, teraz i na wieki, aby sławiono czystym głosem Ciebie, o Synu Boży. Dajesz nam życie, przeto wszechświat cały składa Ci hołdy i wychwala Ojca z Duchem Najświętszym. Amen. Ci, którzy we łzach sieją, rządź będą w radości. Gdy Pan odmienił los Syjonu, wydawało się nam, że śnimy. Usta nasze były pełne śmiechu, a język śpiewał z radości. Mówiono wtedy między narodami: wielkie rzeczy im Pan uczynił. Pan uczynił nam wielkie rzeczy i radość nas ogarnęła. Odmień znowu nasz los, o Panie, jak odmieniasz strumienie na południu. Ci, którzy we łzach sieją, rządź będą w radości. Idą i płaczą, niosąc ziarno na zasiew, lecz powrócą z radością, niosąc swoje snopy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ci, którzy we łzach sieją, rządź będą w radości. Niech Pan wspiera naszą pracę i zawsze czuwa nad nami. Jeśli domu Pan nie zbuduje, na próżno się trudzą, którzy go wznoszą. Jeżeli miasta Pan nie strzeże, daremnie czuwają straże. Daremne jest wasze wstawanie przed świtem i przesiadywanie do późna w nocy. Chleb spożywacie zapracowany ciężko, a Pan i we śnie darzy swych umiłowanych. Oto synowie są darem Pańskim, a owoc łona nagrodą. Jak strzały w ręku wojownika, tak synowie zrodzeni w młodości. Szczęśliwy człowiek, który nimi napełnił swój kołczan. Nie zawstydzi się, gdy będzie się spierał ze swymi nieprzyjaciółmi w sądzie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech Pan wspiera naszą pracę i zawsze czuwa nad nami. Chrystus pierworodny z całego stworzenia ma pierwszeństwo we wszystkim. Z radością dziękujcie Ojcu, który was uczynił godnymi uczestnictwa w dziale świętych w światłości. On uwolnił nas spod władzy ciemności i przeniósł nas do królestwa swego Syna umiłowanego. W Nim mamy odkupienie, odpuszczenie grzechów. On jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym z całego stworzenia. Bo w Nim wszystko zostało stworzone, i to, co w niebiosach, i to, co na ziemi, byty widzialne i niewidzialne, czy trony, czy panowania, czy zwierzchności, czy władze. Wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. On jest przed wszystkim i w Nim wszystko ma istnienie. On jest głową ciała, czyli Kościoła. I On jest
początkiem, pierworodnym spośród umarłych, by sam zyskał pierwszeństwo we wszystkim. Bóg zechciał bowiem, by w nim zamieszkała cała pełnia i aby przez niego znów pojednać wszystko ze sobą, to co na ziemi i to co w niebiosach, wprowadziwszy pokój przez krew jego krzyża. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chrystus pierworodny z całego stworzenia ma pierwszeństwo we wszystkim. Bogu, który mocą działającą w nas może uczynić nieskończenie więcej, niż prosimy czy rozumiemy, Jemu chwała w Kościele i w Chrystusie Jezusie, po wszystkie pokolenia wieku wieków. Amen. Dzieła Twoje są wielkie i godne podziwu, Panie Boże Wszechwładny. Dzieła Twoje są wielkie i godne podziwu, Panie Boże Wszechwładny. Sprawiedliwe i wierne są Twoje drogi, Królu Narodów. Panie Boże Wszechwładny. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Dzieła Twoje są wielkie i godne podziwu, Panie Boże Wszechwładny. Wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Bóg posłał swojego Syna jako Zbawiciela i wzór dla swego ludu. Z pokorą zanieśmy do Niego nasze błagania. Niech lud Twój, Panie, głosi Twoją chwałę. Dzięki Ci składamy za to, że nas wybrałeś od początku i powołałeś do udziału w chwale naszego Pana, Jezusa Chrystusa. Niech lud Twój, Panie, głosi Twoją chwałę. Niech wszyscy, którzy wyznają Twoje święte imię, zgodnie przyjmują prawdę Twego słowa. I niech miłość zawsze rozpala ich serca. Niech lud Twój, Panie, głosi Twoją chwałę. Stwórco Wszechświata, Twój Syn zechciał pracować własnymi rękoma wśród ludzi. Pamiętaj o robotnikach, którzy w pocie czoła zdobywają pożywienie. Niech lud Twój, Panie, głosi Twoją chwałę. Wejrzyj na tych, którzy poświęcają się służbie dla braci. Nie dopuść, aby osłabli w gorliwości wskutek niepowodzeń albo lekceważenia ze strony bliźnich. Niech lud Twój, Panie, głosi Twoją chwałę. Okaż miłosierdzie naszym zmarłym braciom i siostrom,
i nie oddaj ich w moc złego ducha. Niech lud Twój, Panie, głosi Twoją chwałę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, najlepszy Ojcze, niech wzniesie się do Ciebie modlitwa Kościoła. Spraw, aby Twój lud, otrzymawszy przebaczenie grzechów, wiernie Tobie służył i żył bezpiecznie pod Twoją opieką. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.